السلام عليكم, bonjour, j'espère que vous allez bien. Alors dans la vidéo d'aujourd'hui, on va parler de la quatrième année médecine, العام الأول تاع le cycle clinique. D'ailleurs, bienvenue dans le cycle clinique. Voilà de quoi je vais parler comme d'habitude. Alors les nouveautés العام هذا واش زايد على la troisième année. الحوايج زادوهم في système جديد. Comme vous savez, je fais partie de la promo 2018. Alors حنا الأولى راهم يسيو فينا le système. Tout ce qui est sur l'ECOS et carnet de stage, voilà, les stages, comment ça va marcher, une idée sur les modules, les coefficients, les sources et les examens, et comment ça dure sur Alger, et mon avis sur les terrains de stage que j'ai choisis. Juste pour ceux qui ne savent pas, je suis étudiante en médecine admise en cinquième année dans la faculté de médecine d'Alger. C'est pour ça que je vais parler un peu على comment ça va dérouler التم. Et je vais laisser des timestamps لتحت باه كل واحد يشوف la partie اللي تهمو. C'est I value your time, guys. Alors, je suis sûre que سمعتوا كاع le fameux carnet de stage اللي زادوه هنا العام هذا l'ECOS. Le carnet de stage, c'est quoi? C'est un cahier هكا صغير يمدوه لكم début d'année. ماذا بيكم تغلفوه parce que حيروح معاكم everywhere وقادر يتكرفس وتسحقوه plus tard, même pour avoir votre diplôme normalement, si ما تبدلوش رايهم. واش فيه هاد le carnet? فيه les modules اللي راح نقراوهم et les objectifs اللي لازم تتعلمهم في chaque stage. Chaque module حدير فيه un stage, يمد لك les objectifs اللي لازم تكون validéتهم تكون تعلمتهم في le stage هذاك. Voilà, ال carnet هذا دوك ça dépend la faculté. حنا la faculté تاعنا واش كانوا يديروا؟ كانوا chaque terrain de stage وكيفاه يتعامل مع le carnet. كاين des terrains اللي هما وحدهم شغل اللي يروحوا يجروا عليكم ويسيو يفاليديو لكم كاع les objectifs. كاين des terrains اللي s'en foutent اصلا، من بعد شغل يخلوكم ديروا le stage تاعكم كيما تحبوا، من بعد à la fin يفاليديو لكم كلش et cetera. Alors tout dépend le terrain de stage تاعكم. كاين d'autres facultés que je sais بلي ثاني كيف كيف يخلوهم يديروا le stage le plus normalement possible كيما les promos اللي فاتوا, à la fin يفاليديو لهم كاع les objectifs. كي نمد من بعد mon avis في plutôt كي نهضر على les modules, je vais parler des stages, chaque terrain كيفاه valida les et cetera. C'est ça le carnet. Alors à la fin du stage راح يعطوك une note على حساب شحال objectif validيت. La note هذيك راح تكون sur 16 maximum, 16 sur 20, sur 20 plutôt برك, la max c'est 16. Et voilà, ils vont valider le stage تاعك. C'est ça. بكري كانوا يمدوا des fiches هكا بلي voilà, tu as validé ce stage, mais من حنا حيبدا. Alors pour l'ECOS, c'est quoi? C'est l'examen pratique que vous avez passé dans chaque module. Chaque module تفوت فيه ECOS اللي راح يكون soit على حسب, tout dépend le module, soit حيكون des cas cliniques, soit un geste médical يقول لك مثل les étapes كيفاه يندار, par exemple ponction d'ascite ولا ponction lombaire, ou bien يمد لك un cliché de radiographie thoracique de face يقول لك interpréterها، ولا يمد لك un ECG يقول لك interpréter. راح تقولوا لي c'est quoi le rôle تاعو هذا l'ECOS في la note pratique? La note pratique راح يجمعوا لك la note تاع l'ECOS, la note تاع carnet de stage ويقسموهم على الاثنين. La note تاع carnet de stage قلت لكم la meilleure normalement c'est 16, c'est sur 20. L'ECOS كيف كيف, la meilleure c'est 16 sur 20. يجمعهم يقسموهم على اثنين يعطوك la note totale تاعك تاع la pratique. الا كانت اقل من 10 la note هذه totale تاع la pratique، راح يفوت لك le stage هذا, ça ne sera pas validé، يروح لك يقعد لك dette. Voilà. Pour ceux qui سقساوني على la moyenne تاع la troisième année فاش تحققوها العام هذا، c'est في le choix تاع les terrains de stage. قبل ما تبداو chaque module راح يديروا لكم répartition en ligne باش تخيروا فيها les terrains de stage تاعكم par ordre de mérite كيما الباك. راح تمد le premier choix, deuxième choix, troisième، وعلى حساب الطلب كيما ال bac. Voilà, الا كان بزاف خيروا اللي جايبين moyenne ملاح خيروا un certain terrain، حيت تغلق وتروح اللي بعده. C'est pour ça faut bien choisir les terrains تاعك تسقسينيهم مليح. راح تقولوا لي كيف واش نسقسوا في le terrain de stage? Je trouve بلي كاين 3 points essentiels في ال terrain de stage راح تروح له. اول حاجه تسقسي على la prise en charge, est-ce que prise en charge مليحه, est-ce que قلت لكم كاين deux types de terrains de stage: كاين اللي انت تجري على روحك وكاين اللي هما يجروا عليك. Voilà. الا كان voilà تسقسي la prise en charge, que le genre اللي هما يقوموا عليك، يديروا لكم un programme، يقسموكم على les profs et cetera, est-ce que عارفه واحده اخرى, voilà. Deuxième point, c'est la note تاع ال carnet, est-ce que يمدوا مليح في ال carnet, parce que نقدر انا ما نجيبش مليح في l'ECOS, je sais pas, يحكمك stress ولا طاح لك كاش clinique ماكش قاريه ولا تقعد لك la note تاع ال carnet شغل تصوفي لك la note pratique تاعك, voilà. Troisième des choses, تسقسي على la charge, est-ce que كل يوم تروح لل stage, est-ce que c'est juste معناها, je sais pas, deux fois par semaine ولا, parce que chaque terrain كيفاه. Voilà, هذوما les trois points اللي جوني essentiels تسقسيهم قبل ما تخير un terrain de stage. Les gardes, les astreintes, voilà, على حساب ثاني chaque terrain كيفاه. La garde, c'est de passer la nuit dans l'hôpital, عندك من soit من 4 ل6 تاع العشية حتى 8 و l'astreinte, c'est من 8 تاع الصباح حتى هكا 4 تاع العشية. تفوتوهم généralement في les urgences باش تشوفوا les urgences, voilà, باش تعلموا les conduites à tenir. الحوايج essentielles لازم تهزهم la quatrième année ثاني, c'est les conduites à tenir devant les urgences et devant certaines situations médicales اللي راح تشوفوهم. Voilà. تقولوا لي ثاني comment profiter من le stage تاعك، واللي جابوا par exemple moyenne ماشي مليحه يقول لك انا يصحوا لي terrain عيانين. هذه terrain عيان ما كاش منها. اي terrain فيه un résident ولا فيه maître assistant، فيه واحد يعرف خير منك, ça y est, alors ما عندك حتى excuse باش ما تعلمش. سقسيه, tu fais l'essentiel pour apprendre. Je suis sûre que سمعتوها قبل باللي انت واش طارتك في les stages، انت تجري على روحك وتسقسي تتعلم، ما تجريش على روحك وتقعد تستنى في الغاشي يعلمك، ما يعلموكش. كاين des terrains يعلموك mais ماشي كاع, voilà. Et pour la moyenne à peu près, je pense que 14, 50 وطلع يصحوا لك كاع les terrains باذن الله اللي تحبهم. Le premier choix, je veux dire, يصح لك الا كان ما كانش بزاف la charge على un certain terrain. Sinon, même الا المعدل تاعك ماشي طالع، قلت لكم ما كاش un terrain ماشي مليح، انت واش طارتك. Pour les modules de la quatrième année, vous auriez cinq modules. La neurologie, les maladies infectieuses, gastroentérologie, hémato-onco et cardio-pneumo. Comme vous savez, هاد العام كاين جديد, c'est bien, ils ont fusionné la cardio et la pneumo. كانت قبلنا كانوا يديروها كل وحده في 6 semaines، هاد المره جمعوهم مع بعضهم عاد في 2 semaines. نبداو ب la neurologie. Neuro, c'est 6 semaines la durée تاعها. Neuro, vous avez تقراو les maladies. العام هذا ça sera les pathologies, les maladies و un peu d'anapath. تقراو كاع les maladies اللي لازم اللي يكونوا في chaque module, le traitement تاعهم, la prise en charge, les conduites à tenir devant les urgences. حتحسوا روحكم شويه بديتو تدخلوا في la médecine en vrai, même كي تعودوا في السبيطار, vous allez voir ces cas-là، تقدروا تطبقوا فيهم واش قريتو et tout. Voilà, pour ceux qui aiment la médecine, vous راح يعجبكم العام هذا باذن الله. Voilà, la neuro, vous allez faire les maladies تقراوهم et tout. في le stage راح تتعلموا. Bon, c'est عفسة importante بلي في la quatrième année لازمكم تكونوا vraiment vous maîtrisez la sémiologie اللي قريتوها في la troisième année. Alors vous devez la refaire ولا تبرو ريسانكم تريفيزيوها من الحملاجي هذاك تاع العام اللي فات، خلوها عندكم, parce que l'essentiel في la quatrième année, c'est de maîtriser l'examen physique, l'examen clinique dans chaque module. Chaque module لازم تخرج منه تعرف تقلب un patient كي تحوس الى على maladie infectieuse الى عنده، ولا على كاش atteinte neurologique ولا على une atteinte gastrique ولا, voilà, et cetera. Et vous aurez la chance de pratiquer ce que vous avez appris في la sémio la quatrième année, parce que تكونوا en contact avec les patients بزاف. Et alors, je vais parler dans chaque module على la durée تاعو, les sources اللي قراو بيه، قريت بيهم انا، قراو بيهم mes collègues ونفعوهم اللي كاينين, et les examens. Et je vais vous laisser le drive du quatrième année لتحت في description box كيف كيف باش تشوفوا شحال كاين من cours. Voilà, vous auriez une idée. Alors, pour la neuro, نرجعوا لها، قلنا les sources, c'est Neuro-K, Neuro-Quiz, les deux livres كاع قراو بهم وعجبوهم. Les examens, ça sera des QCS. Les maladies infectieuses, bon, 6 semaines حتى هما. L'infectieux, c'est beaucoup plus حفاظة أكثر من فهمة, parce que y a trop de maladies, la majorité تاعهم يتشابهوا في quelques symptômes, même في quelques, voilà, des données biologiques. Et c'est pour ça c'est bien de choisir un terrain اللي تشوف فيه les cas باه au moins تفرق بيناتهم، يقعدوا لك في راسك، مش كيما تشوف un cas كيما ما تشوفش، تقرا غير théoriquement. Voilà, c'est un module جانينا léger، فيه حفاظه c'est vrai, mais ما يتعبش بزاف. Les sources, diapos et Menacer. Menacer, c'est un livre قراو به quelques-uns de mes collègues. العام هذا كان كاين quelques حوايج في ال diapos ما كاش في Menacer. انا personnellement, j'ai utilisé les diapos et ça m'a vraiment عجبوني وجبت بهم مليح et tout. Les examens, ça sera des QCS. Pour la gastro, ال module العظيم اللي قاع يكبروا فيه. La gastro, c'est cette semaine, ماهيش difficile mais c'est plutôt chargé. فيها بزاف les cours, trop de cours. فيها وقيلا عفسه 65 dans cette semaine. C'est vraiment trop, c'est difficile à les assimiler كاع. Pour les sources, كاين KB et le Kay. Le Kay خرج العام هذا وكان اللي utilisé وعجبهم. KB, c'est un gros livre كيف كيف اللي il explique très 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 bien وشيء كبير بزاف، فيه بزاف هضره. Voilà, كاين اللي قراو به كيف كيف وجابو مليح. Sinon, les diapos sont toujours disponibles. Et voilà, les examens, l'examen, ce sera des QCS. Et bien sûr, des cas cliniques. Hein. في كاع les modules, ماشي غير في la gastro-entéro. Voilà. Pour l'hémato, 6 semaines, hémato-onco, دايما ننسى l'onco. L'hématologie, c'est تقرا فيها beaucoup plus les maladies malignes du sang. L'hémato كيف كيف ثاني les cours تاعها يتشابهوا، كاين بزاف des données اللي كيف كيف اللي يخلوكم تخلطوا بين les cours. C'est pour ça Menacer, c'était vraiment bénéfique parce que داير des tableaux اللي comparer بيناتهم et tout. Pour moi, personnellement, même mes camarades, Menacer, c'était vraiment le meilleur pour l'hémato. Pour l'onco, كاين des réorganisations تاع les cours. Onco تقرا فيها beaucoup plus la chimiothérapie, les effets secondaires, comment gérer les urgences métaboliques تاع voilà, quelques maladies cancéreuses, etc. واش فيها واعر l'hémato, c'est l'examen تاعها, les QCM, QCM tout ou rien. Voilà, tout ou rien سما يا تجاوب كاع صحيح يا تدي zéro. Sinon, c'est un module. Et à la fin, la cardio-pneumo. La cardio-pneumo حيكون فيها عفسة اللي ما كاش في d'autres modules. Vous allez étudier هما فيهم 12 semaines, vous allez étudier 6 semaines et vous allez passer un examen théorique, puis تقراو 6 semaines واحد اخرين, vous passez un autre examen théorique et à la fin باش يمدوا لك la note تاعهم بين زوج، يجمعوهم يقسموهم على اثنين. Voilà. Par contre, les autres modules, تقرا 6 semaines تفوت examen théorique. Voilà pour l'examen. Sinon, la cardio-pneumo تعرفوهم، قريتوهم déjà deuxième année, troisième année. Vous allez étudier tout ce qui concerne les pathologies cardiaques et respiratoires. L'asthme, BPCO, HTA, syndrome coronaire aigu, etc. Pour les sources, il y en a deux. Il y en a plutôt la cardio, livre des profs. C'est un livre دارو les profs de la faculté de médecine d'Alger, qui est vraiment vraiment utile. أنا عجبني. قريت منه, c'était très très bénéfique. Pour la pneumo, il y avait deux livres. خديجة، واحد تاع خديجة فرج، واحد تاع Menacer. Les deux قراو بهم. Alors voilà, نقول لكم ce qui est disponible. Après, vous تسقسوا وتخيروا. L'examen, ça sera QCS, 100 QCS. C'est le seul module اللي فيه 100 QCS، باقي كاع أقل من 100. كاين un point ثاني نبينو في cardio-pneumo باللي si لا قدر الله ما طلعتوش la première évaluation، قلت لكم كاين زوج، جبتو في الاولى 7 و deuxième 10, let's say المجموع يطلع لكم اقل من 10، اسمها ما تطلعوش la théorie. الا ما طلعتوش la théorie راح تدخلوا rattrapage في les deux évaluations. اسمها même الا ما تفوتوش examen واحد تفوتو زوج، même الا فوتو لكم واحد راح تراجعوا فيه واش قريتو في ال 2 semaines كاع, ce qui est vraiment trop. Alors vaut mieux تطلعوها من البدايه باش ما تتعبوش معاها من بعد في rattrapage. Et maintenant, je vais parler de comment ça va se passer sur Alger. اللي يقرا في Alger شحال يديروا لكم؟ حيقسموكم على 5 rotations: A1 A2 B1 B2 et C1 C2. A1 A2 من ال A ل B هكا، ال C D E F G B1 B2 même شوية H، والباقي C1 C2. ال A1 A2 يبدا بال cardio-pneumo، ال B1 يبدا ب infectieux كيما راكم تشوفوها. À la fin, alors, je vais parler de mon avis sur les terrains de stage que j'ai choisis العام هذا. Je vais parler de trois points: la formation, la prise en charge et la note du carnet. Et voilà, c'est ça. Et voilà, c'est ça. Alors pour l'infectieux, j'ai choisi Nicole القطار. Je vais vous donner ثاني chaque module واش فيه les terrains à peu près. Infectieux عندكم القطار، عندكم HCA, hôpital central de l'armée ناجا. القطار فيه 3 services, Nicole, Lemaire et Pasteur, في le même endroit, نفس l'hôpital. HCA عندي نعرفهم كانوا في HCA. وشي l'inconvénient تاعو, c'est bien ما كاش بزاف les cas, كاين beaucoup plus les malades hospitalisés, ما يجوكمش les urgences بزاف parce que تاع عسكر. Voilà, sinon الحفسه المليحه فيه c'est ماهوش chargé, مرخوف، يجيبوهم وقيلا يومين في السمانه برك. Par contre, في القطار dépend على ال service اللي تكون فيه. Nicole, c'était un peu sévère de côté تاع les absences, ما يحملوش les absences بزاف, mais de côté formation, c'était très très très. Même les gardes في القطار شفنا كاع les cas و la majorité des cas انا personnellement شفتهم, les morsures, plutôt les méningites, les érysipèles, j'ai tout vu. Voilà. تفكرت un critère اللي ما قلتلكمش عليه في le choix تاع les terrains de stage. اهم critère ثاني c'est la distance، وين جاي هذا، est-ce que قريب ولا بعيد عليك، parce que كاين certains modules اللي يسحقوا تقعد تقرا، لازمك الوقت باش تقرا، كيما la gastro. L'infectieux, bon, Nicole كان شويه بعيد عليا, c'était sur le seul inconvénient, c'est le trajet تاعو كان grave يتعبني. Sinon لحقت نقرا, enfin ما كاش vraiment اللي معطلني على القرايه. C'est ça pour l'infectieux. La neuro, كاين des terrains cliniques, كاين des terrains chirurgicaux. انا j'ai choisi un terrain chirurgical, c'était Mustafa chirurgie. هكا برك parce que كنت حابه ندخل ال bloc. تقدروا by the way تخيروا un terrain clinique، تدخلوا ال bloc من بعد في les gardes. انا برك I was more into la chirurgie في ال neuro. المصطفى clinique, alors في le carnet نشفى مدولنا 13 alors que validينا كاع les objectifs. عطاتنا les notes على حساب, elle a dit que على حساب l'observation اللي عجبتها اللي ما عجبتهاش، alors que ما علموناش même pas كيف نديرو تما observation côté clinique. Mais bon, voilà, les notes de carnet عطاتنا 13 وكاين d'autres rotations عطاتهم 16. Alors قلت لكم نتوما وزهركم, literally هذا اكثر عام راح تشوفوا فيه ال chaos و voilà, l'anarchie. Voilà, côté carnet, côté formation, c'était bien. C'était bien organisé. كانوا مقسميننا équipe في ال bloc, équipe في les urgences, équipe في la consultation, etc. Voilà. Bah, c'était chargé. كانوا يجيبوا لنا كل يوم, c'était 4 sur 5 si je me souviens bien. Voilà, كنا نروحوا كل يوم. C'est ça pour Mustafa Chir. Bon, هنا je vais donner un avis بلي j'aurais mieux كنت قاد كان رجعوني نخير un terrain clinique parce que j'ai pas bien maîtrisé l'examen neurologique. Enfin, كان كاين des patients، انا برك اللي ما لقيتش شغل يوقف عليا. Mais bon. La gastro, j'ai choisi HCA clinique parce que قريب ليا de 1 و de 2, c'était très bien fait les explorations, كاع les explorations كاين حتى اللي ما كانش في d'autres terrains كاينين في HCA. Les profs كانوا هايلين هايلين هايلين, like ils expliquent très très bien, il suffit تسقسيهم برك. Voilà, c'est ça pour la gastro. La gastro, vaut mieux تخيروا un terrain قريب ليكم parce que قلت لكم c'est chargé, il y a trop de cours. Terrain قريب باش يكفيكم الوقت، ما عندكمش وقت تضيعوه في ال transport peut-être في gastro. Voilà, HCA clinique, c'était très bien, j'ai bien aimé. Hémato, خيرت كيف كيف HCA hémato ماشي onco, j'ai oublié de l'écrire, parce que كاين HCA hémato، كاين HCA onco. انا j'ai choisi HCA hémato, c'était vraiment vraiment le meilleur parmi les meilleurs stages quatrième année. HCA, voilà, c'est le genre de في hémato, c'est le genre de terrain اللي يوقف عليك، هو يكركرك باش تشوف وديرو. انا sincèrement ما نمشيش الا ما نقراش الا كان ما كركرنيش قراوني. Alors grave علمني و les profs ما شاء الله هايلين، شغل غير ما يحبش يتعلم. Cardio, j'ai choisi Parnet. Parnet, c'est نفيسة حمود, l'hôpital نفيسة حمود في الساندي. كيف كيف j'ai trop aimé surtout le côté pratique. Voilà, كاين les résidents grave هايلين، يديروا لنا des TD على كاع tout ce qui concerne cardio. Les gardes تما روعه، تشوفوا كلش. Voilà. Et pour la pneumo, j'ai choisi Mustafa. Mustafa, et voilà, Mustafa la pneumo. C'était bien. Parnet, by the way, حتى هو كان chargé. Voilà, كان chargé شوية، كنا نروحو 4 sur 5. Le jeudi برك عندنا فارغ. Voilà. La pneumo, c'était un peu chargé, mais c'était bien. عجبني، علمونا bien l'interprétation تاع les clichés تاع la radio. Alors voilà, normalement j'ai parlé على كلش. Si vous avez d'autres questions, خلوهم لي en commentaire ولا بعثوهم لي sur Instagram. Sinon, la quatrième année en général, عجبتني الحق. تدخلوا فيها تبداو تحسوا روحكم des médecins. D'ailleurs في السبيطار يعيطوا لك غير طبيب وطبيبه، so تحس la responsabilité هذيك. C'est un peu fatigante, voilà, تعب شويه اكثر من la troisième année, mais voilà, c'est تدخل شويه في le monde تاع la médecine et voilà. إلا نفعتكم la vidéo، خليو لي un j'aime et partagez la vidéo avec vos collègues باش يتنفعوا le max et merci.